vabaste ja siis pannakse see spoogen, siis hakkas niimoodi. Meie küsite. Me toome teieni. Me nagu täpselt meie, nagu meie küsime, kas nad tahavad. Ja me deliverime. Ja nüüd me lõpuks ikka deliverime. Ühesõnaga, sõbrad. Silva Ilves! Silva Ilves on siin. Jah, ta tuli viie celloga. Yeah. Jah, ta tuli paduvihmaga tõuksiga kohale. Jah, yeah, praegu siuks seal ajal. Ja me juba... Me jah, ta hilines 35. Anname varsti selle kuue tonnise selle cello ka üle. Kuue tonnise cello? Jah. Ma tellisime ära sulle selle. Päriselt. Eestis teeb üks meister, pillimeister teeb violoda kambasid, see on kuski 6000 eurot läheb. Et see on odav siis, jah? Jaa, ma jätan... ei, päriselt. Okay. Aga tead, mul on praegu kasutusel cello, mida tahetakse mulle nagu, noh, mitte nagu pähe määrida, aga et ma ära ostaks 24 000, ma ütlesin, mul on vaja kõigepealt kolida. Siis võib vaatama, okay, et mis siis saab. Ühesõnaga, ma küsin Silvelt, et millisest ta tahab tulla, kas kuuendasse või seitsmendasse? Ta ütles kuuendasse. Miks kuues? Ära väga palju spoili, aga miks kuues? Sellepärast, et seal võib tekkida küsimusi. Ja ma tunnen, et jah, te kindlasti ei hakata küsimusi esitada. Kindlasti, jah. Seal võib tekkida küsimusi. Mille kohta siis? Võib-olla natukene ära, täitsa ära räägi, aga võib-olla natukene. No, natuke, et miks kõik kuidagi nii nutusema on, kui kõik teised saavad. Jah. No olgu ühesõnaga, hakkame siis vaatama. Üks nädal Silva Ilvesega, koos Silva Ilvesega. Mis on episood 6? Laupäev või? On laupäev või? Laupäev meil. On ju. Kuues. Vist peaks olema laupäev. Kuues nädalapäev on laupäev. On küll, jah vist. Let's go. Tere. Kohe algab meeleolukad tõsielusarja Üks nädal Silvia Ilvesega 6. osa. Silvia tootab ees 2 suurt esinemist. Üks neist on aga nii tähtis, et Silvia on kogu päeva ärevuses ja liimist lahti. Tere hommikust. Ah, see on minu tehtud kaade. Kell on seitse. Ja see kapi uks, no, see läks täna puruks. Ühesõnaga. Mulle meeldib see, et sa oled poisid ikkagi nagu tööle rakendunud kogu aeg, vaata aitavad sulle koristada, süüa teha. Aga seal ei ole muud varianti ka. Ei olegi enne. Aga lihtsalt tuleb hakkama saada, jah, mul ei ole sellist kodukoristajat, et ma panen mingi, eks on vahel premeerida ka, et teed need asjad ära, siis on mingisugune präänik ka sellest. Lihtsalt kes need päevad oli ära või? Jaa, tuli sellepärast, et tõenäoliselt keegi võib-olla vaatan, et mängib peitust kodus ja siis, noh, tõenäoliselt, ma ei tea, kasutatakse liiga. Kui see Tristan ütles sulle, et kohe harjutasime, mis sa arvad, kas ta oli juba selleks ette saavutada? See on kõige naljakav lause üldse. Me kohe hakkasime. Ja kohe hakkasime, kohe harjutasime. Me kohe hakkasime. Kohe harjutasime. Vahele jäämise lause. Ei suutud ise valet kokku mõelda. Kumba, mida ta ütleb praegu? Kas ta sütte seal või? Okei. Issake, ärge näidake seda kaadrit. Ma ei näidata, et ma... Ketta talle ilusti. Aga vaata, kui imelik olus kui ei oleks. Aga vaata, tegelikult on küsimus see, et kuhu sa jooksed siis kogu aeg? Kas sa kogu aeg hilined kuhugi kogu aeg või sa oled... Ei, nagu üldiselt kuhu sa jooksed. Ongi see, et miks meil hiileks, et kodus tahab võimalikult palju veel asju teha, et enne kui lähed oma sinna kohustuste juurde, et see organism... Ärge hoidke seda hiilist! Ära mure seda hiilist Mul on õhtu kontsert, kui ma üldse sinna lähen, ma ei tea, ma ei mõtle, kas ma saan oma asjad selgeks, kui ei saa, siis ma ei lähe. Kuigi ma ei saa, sest siin peab igat takti tuleks tund aega harjutada. Sel päeval ma soovisin, et kaameraid poleks olnud. No okay. Võtta, aga see näitabki kohe, et oledki päris inimene ja kõik päevad ei ole selline meelakkumine. Võtta, asja on sellest, et ma teadsin, et mul on see lugupidamine, mul on austus klassika muusikute vastu ja see õhtune kontsert oli just see, mis nõudis vaata klassika raadio ülekanne ja kõik need. Ja seal õhtuse kontsert oli Marcel ka, no, kellel ei ole laps, harjutab iga päev 7-8 tundi. Ja siis lähed sinna ja näitad, et sa ka täiega harjutanud. Sulle vaja Marcelil natuke näidata ka. Teil on see konkurents ka ikka vaata ikkagi. No jah, aga ma tundsin, et läbi kui mis ma lähen ennast, ma ei lähe kontsertile, kui ma tean, et ma olen tegelikult ju läbi kukkunud.
Et ma ei saanud seda ettevalmis, mis ma oleks tahtnud. Eks ma pean tegelema mingisuguste muude jamadega. Vahepeal ma olen sellisuna piske mingi pokrisse võluga. Tselloga kood, jah? Aga tselloga. Jaa, et ma saaks lihtsalt harjutada. Saavis. Tavai, me võtame lapsed enda peale siis. Tahate? Ei tähe. Miks ma ei lähe sinna? Ma olen vaimu silmas, ma ei ole üldse suuda minna sinna tulevat. Mõtetu konkureerida, kui pole lihtsalt tehtud tööd. Kas sa nagu üldiselt tundsid ka, et sul kaamera on kogu aeg näos? Või sa oled nagu nii loomulik selles, et kas sa nagu panid tähele, et on kaamera? Üks nagu üks kõik. Hakka YouTube'is vlogima lihtsalt. Mis ta enda? Võtad kaamera, filmid ennast ja paned üles. Yeah. Aa, mis ma siis teen seal? Räägid enda päevast. Täpselt sama, mis sa praegu siis teen. Aa, päriselt ja sellega saab siis teenida või? Jah. Ja kui tahad, jah? Absoluutselt. Näiteks. Jah. Vot, Silvia Ilves hakkab nüüd vlooge tegema YouTube'is näiteks. Said. Teil on nagu poisid kaata kahekesi. Ema nutab taga toas. Poisid kahekesi laavad. Pahid. Mis pahid? Võlgu oleme, mis pahid? Mitte kuski ei julge väga midagi öelda ka, vaad, mis toimub. Ja kõige siis on laavad aga pea norgu saada. Mis nüüd saab? Jälle tõvata, Tristani näo ilmed on mu lemmikud lihtsalt. Need on jah. Ta nii ta on lihtsalt kõige, ta lihtsalt nagu ei oska midagi enam öelda ka, vaata. Ta lihtsalt mingi. Ei oska. Jälle jooksid. Kus sa jooksed? Stockmanni. Selleks, et laadima panna telefon. Ühesõnaga, selleks, et Stockmann ostma majustusi ja asja lastele või mingi süüa. Arbuusid, kananagitsad. Sa hakkasid maksma ja aku see telefoni tühjaks. Sa jooksid Stockmannist koju, et võtta laadi ja jooksid Stockmanni telefoni laadima, et saaks maksta. Jaa. Täna on äge teatrilaad ja kohutav kontsert. Ma ei taha minna. Ma ei taha minna sinna kammermuusika festivalil, sest et ma seda rannapi lugu harjutas, ma sain aru, et see on täil eriti raske on esitada teost, millest sa ei saa nagu aru, aga see on sulle pühendatud. Kas rannap siis kirjutas halva loo või? Ta kirjutas loo, mis on väga ebamugav tšellot mängida. Ja sa mõtlesin hästi. Siis ma ütlesin õigesti, et rannap kirjutaski nagu ebamugava loo. Aga no ikka keerulise, et ta on väga see tšellot nii hästi valda, et võibolla seal ongi see, et mingid asjad on peaaegu võimatud, et teha. Ja seepärast, jah. Muidu ma oleks krahmanud selle Stepanit, selle telefoni kaasa, ma vaatsin, et ole ikka Snapchati laadinud oma telefoni, ma vaatsin täna. Snapchat on kurjastaja. On, tunnistage. Ei, me ei kasuta ammu juba. Õige! Stefan, Snapchat on out. Jah, tavai Stefan, jah. Kuulsid, mis ema ütles, jah? Out! Kristen ka, out! Loomingulised inimesed on kõik siin heas kirjas. On, jah? Juhu. Tööpustin ka. No, olus, jah? Huvitav eelmine kord. Selge, selge, selge. Pommu nikku saab. Kostüüm oli lava alata. Silve, üks küsimus, kui palju, milline see inimes on oled, kas sinuga on lihtne tülli minna või kuidas sa inimestega läbi saad, kes seal teatrimaailmas siis või seal? Teatrimajas on, kõik on omamoodi isiksused ka, et lihtne seal justkui ei ole, aga praegu mul on väga hästi. Come on, oota, äkki sa panid loori läbi. Panin me. Ma olin noorile, see pääs oli kini. 11.45. No nii ajaga. Jooksed jälle, jooksed. Ma tahtsin lokke ka saada üle ja hoolitses mu eest. Vaat! Kas sa olid viimane, kes jõudis sinna või? Sa oled see viimale vend, kes alati iline pealt saad rõige. Tubli, aitäh, et kohale jõudsid. Super! Jäägi nad mõtlesid, et sa oled, kes solist, vaata. Oh, solist on kohal! Aa, ei ole, vaata. Ei, mis asja.
toimub. Mis asi see on? Tambet! Tõenäe, aga äge! Võt, see on mõel, võt, see on teatrielu! Ah! Full house! Ei, ta või kui väga äge oli! Tere! Tahaks tere küsida, kus te selle energia võtta? Oma ilmest tahaks küsida, kes kus te selle energia võtta? Vanem naiste rahvas käevel, et... Ei no! Kus te energia tuleb siis? Kas on mingid patareid seal taga, mis sa nagu vahetad, et... Nagu... Elujanust! Kõik meeldib, kõik mis paelub, kõik meeldib! Aha! Jah! Noorus, ma arvan! Kuidas te jõuad lastega, tööga, kõigega? Aitäh kõike head, et teile ka head tervist ja ilusat suve lõppu. Näed, Silvia, ma ei näinud, et kedagi teist huvitaks vaata selle, mida need teised sa tavavad teevad. Sina tuled lava kõrvale, kohe tuleb inimene, tuleb sind tänama sellest, mis sa teed. See on kõige toredam asja üldse, et see, et keegi tunneb su ära, et tuleb midagi toredat rääkima ja see on ju nii kift, kui kõik tunneks kõike ja olekski oma nii sõbralikud ja toredad. Tubli ja ilus näine, väga tubli. Aitäh. Jälle feimid. Naksid rallid. Väga tore oli näha silmast silma, mitu alati laikin teid. Hästi, head ilusad rääkid. Ma laikin siin Facebookis. Ma laikin siin natuke. I like you on Facebook. On, et seal tuleb see saatustik kõne. Vaatame saatustik kõne. Aha, mis see Stefan tegi seal? Aga korvpalli võtsa, okei. Kuidas sa see vaatata? Telekast või? Mis see võimalik, et Stefan saab kodus televiisorit vaadata, kui ma peitsin ikkagi selle... Ma peitsin ära selle musta, selle ees. Ega ta neid juhtmine veel, jah? Ei, no see on see teleka, vaat see, et sa üldse saaksid telekat vaadata. Ei oleks teleka vaatamist, et oleks rohkem nagu töötegemist. Olega introt, ma ruudam. Aitäh! Lihtsalt tädi tuleb, sa räägi telefoniga, lihtsalt tädi tuleb, paneb põmm. Oota, kuule, kui sa oled, mul on ka seda olnud, vaata, lihtsalt oled, vaata, siis mingi vend tuleb. Kuule, ma tahan siis pilti teha. Võigi, mis asja nagu teeme koos siis? Ei, ole, vaata. Ma teed siis pilti, vaata. See saad sõna. Jah, ja Silvia, mingi telefon käes, vaata, mingi. Pom, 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 pom. See on selle urma, see on kelle. Lihtsalt inimesed tulevad liigi. Lihtsalt niimoodi vaatakse feimida. Jah, rahvusõppel Estonia. Mõelge oma otsustele ikka väga olegi järgi. Ei söö jäätist sama, kui uhkelt ringi käid. Võib ikka, see on prima tonna teema. Prima tonna teeb seda taas. Väga hea jäätis. Saab sealt. Saab sealt! Täiesti lavastamata, aga samas kussa kohtus, see on mingi väikse küla ristee lihtsalt. Mugime šokolaadi, palju õnne. Jäätis. Jäätis. Palju õnne, mugime šokolaadi. Ilusat jalutuskäiku üksinda mööda. Jaa, ma otsin prügikasti, kuhu jääd. Vars Andri mõdugi igave. Mida sa ajab? Ta on ju nii... Loomingule inimene, ta kohe elabki loome maailmas ju. See laseb nüüd öelda, kuule, okei, tavai, olen tubli, vaata, tšau. Mine siis rända seda huvitav... Üksikud teed. Täna üksinda. Täna on üksinda. Mis viib läbi Tallinna kõnni teid. See on mingil vennal, vaata. Väga õige. Valik vastustega küsimuste voor. No nii. Hea seks või väärt film. Jaa, oot. Oot. Hea seks ja nii. Noh, mees energiad ja värgid särgid, et... Kuidas siis praegu on seksiga lood? Väga hästi. Ossa! Te ütleme nii, et ma ühildaks ka need nagu oma vahel, noh. Saab ju niimoodi, et miks mõlema... Teed head seksiga. Et see on see, ei, paned Netflixi käima ja siis are you still watching, jah? Yes. Aga mul oli tõesti liikvasti piinud. Vaadake, mis küsimused? Enne olib kas pott või panneks. Aga samas siit sa saan midagi arutada. Nüüd tuleb täielik diskussioon. Okei, aga küsime sinu käest, pott või pann? Sul on need kahetannised pottid ja pannid. Marcel ütles, et meil on kahe tonni eest vaja pott või pann. Ei, no mõtlesime, kas me võtame järelmaksuga. See oli ikkagi, et nad tulid külle. Meil sõbrad ju...
tõid niimoodi, et no me teeme süüa, vaid see väga kaval, tegid süüa peiga. Ta tegid süüa, see tõesti maitis hästi. Need on müügimehed. Super. Ühesõnaga see oli, tead noored ja armunud ja kaasavara ja kõik see teema, kui tegi esimene ühisvara. Kas sa oled seks filme vaadanud? Aha, niimoodi või? Vasta küsimusele. Mina olen see, kes on kunagi lõhkus ja arvuti ära vihast, sest mul meeldis. Sa võtsid isegi kinni ka sellest saate sellest. Ta mõni sulle mikri ette, siis mõni silmetab kinni vaata. Ma olen siin nii lappes, et ma tõesti, ma ei oska, tead, vaata, kas tuleb mõni sõna suust. Aha. Ah, ma olin nii piinlik. Järgmine küsimus. Kas habemega mehed või ilma habemeta mehed? Tead, see sõltub mehe sellest sisemisest ilust ja kuraasist, kuidas see sobib, kuidas see selle habemega näiteks toime tuleb. Kui mees, kes oskab habet atraktiivselt välja kanda, siis miks mitte? Kas kodumaine mängufilm Kevade või Tõde ja õigus? Mulle meeldib rohkem Kevade. Suur. Nii seks kui ka väärt. Kui on esietendus või kui on mingi tähtis see esinemine, siis lüüakse niimoodi jõle tagumik. Otsi see tagumik üles selle. Kus see on siin? No leia, patsi. Oh, huvi. Leitsidki. Väga meeld. Tal on alati mingid huvitavad traditsioonid, kus küll varrokust võtavad. Kui see hooaeg algab, siis oli ka mingi traditsioon. Ah jah, oli ja mingi kallistame. Ma ei tea üldse, vaata, ma Nii, ma ei tea neid maja neid traditsioone ja neid sellised nagu põlvega perselis. Poisid, mis siin siis toimus? Et miks te vanal olime järitasite? Mis te tegite? Me ei tea mitte midagi. Ma olin PlayStationis oma mängu. Kes lubas? Aga nii, alustame sellest. Venna vabandus, et kes lubas? Mina leidsin selle üles. Mina leidsin. Kogemata tegi mingi kapi ukse lahti ja see kukkus sülle mulle. Ja no ma tegelikult, kui sa saad kapist välja kukkus, ta kukkus otses stepslisse ka. Ja otse sisse. Teada, vanamele ei meeldi. Tale ei meeldi need telekamängud. Enne töö siis lõbu. Aga teil on nüüd. Enne tööle siis lõbu on, aga juba on mängud ära mängitud pilli peale või hakata tarvitamagi. See on lihtsalt see, et ma tulen sealt maailmast, kus iga päevaselt käibki see, kui sa tahad kuskile jõuda. Ega PlayStationiga sa ei saa neid tulemas. Kas sa minu käest lubasid, küsis luba, mis on selle PlayStationi lepingu reeglid? Kas sa tead, et sa rikkusid sellega PlayStationi reeglid või lepingud? Tead, jah? Leping tehtud PlayStationi. PlayStationi leping. Leping tehtud, kus on minu allkiri. Stefani Tristani isa on sinna pannud oma allkirja, et millal toib PlayStationit mängida ja mis tingimustel. Aga... No loomulikult pidevalt, see on lihtsalt täiesti haige, see on ajuavaselt nuti asi, see on lihtsalt kohutav. Ja ma olen näitada lepingut, mille vastu see Stefan nagu rikkus. Stefan rikkus lepingut trappi. Sina ei kasuta sellist tooni minu peale. Kas on aru saadav, Stefan? Tristan ja Stefan saavad Kaarli vanas PlayStationi tingimused, et pill peab olema harjutatud, hinde peab olema korras. Ja kas pill on harjutatud tal? See leping on küll päevi näinud juba teile. Aga see ongi absoluutselt, et mitte midagi halba ei tohi teha ja siis alles siis sa saad PlayStationi kasutada. Ei tohi suitsetada, ei tohi, peab ilusti käituma, koolias peab olema korras. Sa pead tegema oma elementaarsed asjad ära selleks, et saada nagu... Õige tegelikult. Nautida nii-öelda. Miks on alati, kui vanaema tõeb siia, olete alati teie ekraanides? Ma tunnen, et ma ei lähegi täna kuskile esinema. Ma lihtsalt tunnen, ma jätan selle tänase ürituse täiesti ära. Seda tegelikult Rein annab, et tal ei ole aega, et mind kuulata. Mis nad sellele vanaemaga tegema oleks pidanud pilli harjutama koos? Ongi see, et nad pidid nüüd hakkama arutama, nad sõid ära, kui ära ilusti, aga see ongi see, et nad tunnud, aga nüüd on kõht täiesti väsimus hoopis, nad just näete, et nagu higised nad on, nad siis mängisid terve aeg, mängisid selle oranji palliga, no miks seda tunne teha, nii, nad on väsinud nüüd. Ma ei lähe sinna, ma olen läbi kukkunud tänase kontsertiga, ma ei lähe sinna. Tegelikult ma oleksin pidanud tegelikult, ütleme täna, et ei pea harjutama, ma tahan oma kontsertile keskendada, ma ei suutunud seda ka teha. Ma lihtsalt, mul ongi see, et mina hakkan harjutama pilli siis, kui need poisid kõik on suures kasvanud. Tänapäeva lapsevanemaks on see balansi leidmine. Mul on tänane kontsert on üks kõige olulisemaid ja mul on tunne, ma olen läbi kukkunud. Päriselt! Ma ei lähe sinna täna esinema. Aga ma olen teetud leping. Ma pean minema, et mul ei ole valikud. Ma tahaks praegu harjutama hakata. Ma olen pangin neid asjad ära, ma olen harjutama. Jaa, sobi.
sina Stefan ka harjutama, eks ole, sa täna see PlayStation on ära. Ja, ma ütlen, ma ka ei suuda seda. I wish I would just not care. Praegu sa olid nii tiltis, reaalselt tuli lihtsalt mingi kõrdi sada sõna sekundis välja vaata. Siis sina Stefan ka harjutama. Mina ei tea, mis seal on. Nii. Teed omad kohustused ära, sa ei kolm... Oota, kassi on rausud. Sa käid muusikakoolis, eks? Ole hea, palun minna appi, pane see palli palun käest ära. See oligi see, et nad olid kolm päeva saanud just korvpalli täiega mängida. Ma andsin neile puhkust. Mis sa nukma hakkasid? Ma sõtled, miks ma nukma hakkasid? Mul on pinged, Stefan. Kelle süüs on? Sorraise. Ei ole kõige halvem küsimus. Ei ole kõige valem küsimus. See oli sellepärast, sest et muidugi ma saan mu enda süü. Ise ma olen, nagu Marcel ütles, ise sa said need lapsed. Ta võidukalt ütles. Sul tuleb silma kõik nii kiiresti ja hästi välja, et sul ei ole vaja nii palju harjutada. Ta oli selles osas natuke nagu kade. Aga sa said omale lapsed. Meis närvis ka siit seal vaata. Tiltis lihtsalt. Keltas kõigi peale. See elad ka mängi harjutama. No aga siis tuleb, kui siin liiguvad. Ja siis? No me tema juurde, siis sa saad ilusti rahulikult harjutada. Oota, aga kelle veel on vaja harjutada? Kas teate, kus koolis te käite või? Mu paas. Nii siiralt vastus! Pilli mängu on seal kõige olulisem. Ja kui nüüd Stefan plätseb, et temale kõlba, siis see on Stefani... Miks sa mulle nutata? Ja, aga et kui see Stefani valik, siis tema valib seda. Aga miks te siis seal koolis käivad, kui nemad ei taha harjutada, ei ole isu, ei viitsi, ei taha? Kaar, et see, mis sa mulle nutad? Kohutavad, miks peab... Olema, oota, kas ma olen midagi öelnud? Mina pean teiega elama ja ma pean teid kasvatama, jah? Aga siis poissid harjutage ära, siis tulete. Võt just nii, seda ma ootasin. Jumal tänatud. Õppuks sa mõtta keegi kaitse mind natukene. Ma ei hakkasin enne harjutama, kui emme rahule maha ja... Kui ma tulen pisarad ära? Siis tuppa rahule, natuke sina ka siis ja... Kas ema rahuleb oma toas ja... Mina ole ammu maha rahunenud. Ei ole ju! Aga siit mine harjutama, siis sa rahustad mind sellega maha. Palun tema ülesandeid! Väga aega tegelikult, et kõik nagu see kaamera tees on. Noh, muidu oleks see rahulikult, aga ta ole okei. Nii tasa, nii ma lähen kuskile ära. Aga sa lihtsalt eladki välja näitad, kus päris olu on. Jaa, see on... Et see on karm, aga see on nagu päris elu. Oi! Teeb jamaks. Stefan Rölli. Nii väga. Miks? Selle pärast, et võibolla lõhute midagi ära. Mii lõhu, see on nii. See me näe. See mitte midagi, see on pehme väike palju. Eks ole? Kuidas? Mul on meil ole mitte midagi. Nüüd peal pole midagi teha, nüüd on elu läbi. Paikust, ära tule siia. Ma ei taha. Palun uks kinni, ma tahan harjutada. Ei ole. Anna see korvpalli. Palun uks kinni, palun lase mulle harjutada. Võtke raamatuke, et tegelikult tehke midagi kasulikult. Sa tuleb korvpalli laagri, sa kolm päeva palli taguda. Palun teen nüüd vahelduseks midagi muud ka, eks ole? Palun. Ole hea, palun mine loe raamatut. Mille loe raamatut, ole hea. Ma olen kindlasti, kui mina käisin koolis, oli kohustusi kirjadus olemas. Meil ei ole suveks. Ma küsisin enda klassi kaaslased, nagu sa küsisid. Kindlalt küsis. Minu hundu kutsika silmad, no. Emme anna pall siia. Siit taks kätte see. Kõige võissi siin teist on? Kas ma enga tulla sinu juurde? Ei ole hea, Eva. See on see, kui nad ära läksid. Jah. Läbi kukkunud muusik. Mul on kõigus oma asju teha. Ja hästi. Aga ma ei tee neid hästi, et ma pean midagi muud tegema. Silve, sa oled hea muusik ja sa oled hea ema. Vahepeal on siuksed olukorrad, ei ole midagi teha. Put your foot down. Aga see ei tähenda, et sa oleksid halb ema või siit muusik.
niimoodi, et ma ei tule üldse esinema, ma ei võta, ma siis ei tee seda. Mul... Kallikene, praegu on, see on kõik, praegu... Eks võritavad seal? Juba rääkinud, kõik on nõusolekud annud, ka raadiosse läheb see ju. Jah, ta läheb raadiosse, aga ma ei ole saanud kordagi heliloojale, ma ei ole kordagi saanud heliloojale ette mängida seda. Silve Kallis, niimoodi ei tehta. Praegu sa tuled siia, praegu palun, sa võid lavale tulla ja proovida. Ei, ma ei tule proovima, kui klassikaraadio võtab, ma ei tule proovima lavale. See oli tund aega enne kontsert. Ma ei tule, vaata. Ma ei ole harjutanud, ma pean tunnistama. Silve, niimoodi ei tehta, sa oleks pidanud mulle, ma ei tea, pool aastat varem ütlema. Mitte pool tundi enne kontserti niimoodi. Kava on kõik juba, raadio teab tervest kavast, kõik on nagu terve point on. Ja siin on oodatud need rannapi teosed. Täpselt. Jah, Silvia, sa ei ole ainus, kellel on probleemid. Mm-hmm. Kõigil meil on raske. Kontsert algab juba 45 minuti pärast. Esimene lugu on umbes niimoodi 15 minutit. Palun pane nüüd kleid selga ja tule siin. Konkreetselt, ei mul ole konkreetselt tegema. See hetk, kus sa seda arvad nagu, nüüd on natuke persesse. Perse peabki minema, kurra, 15 minutit mingi cello lugu mängima, mida ma isegi ei tea. Ootan siin väljale kui jõu. Ma ei ole valmis minema lavale. Sellises seisundis mul on see tunne, et kogu maailma kokku varisenud. Ma olen oma laste liigus. Kassid on alati koos. Noh? Lava peab vaama sinna minna, sest liht sa ei saa kus. Aga jõu! Issa, kus on kuule meeldud, issa, ma ei suuda vaadata. Et sa on verdud. Need olid kontsertid, vaata. See on see vale aja, et ta tuled välja. Vaik, haud vaikus, vaata, tuled sinna. Teed oma kummardus ära, vaa, istun oma klaveri toolid, hakkad sättima ka, seda krutid. Mingi vend, mingi pikem vend istus, vaata, see on ülimalt, sa hakkad krutima, nagu kuradi lollakas, mingid minut aega, vaata, krutid. Kõik jälgivad, igat sa liigutas. Ja sa oled mingi, jah, tõstad seda tooli üles, sa on mingi... Võtame esimese noodi. Siit on tägi mind Beatrice'i lugu. Paneme. See Beatrice'i lugu on see kordagi kuulnud ka. Pärit sina? Seda lugu. Ei, ei see on. Anni panid tasi. Panidki peaste. Ei, no, see on üks noot. Üks noot tängida. Miks te panite selle hinna saate sisse? Halb. Elu ei ole ainult šampanja joomine ja iljusate kleetidega. Magab! Proo magab! Ta keskendub, jah? Ei tea, ta on suu lahti, magab! Kuule, Silvia, ta magab! Ei, ta keskendub! Ei, Silvia, ta magab! Ei, ta... Kas te ei ole näinud, kuidas need muusika kuulevad niimoodi? Sedasi. Mõtlen, et see oli esimene lugu. Ja teise loo peale ma sain selle aplausina. Esimese peale ei saanud, jah? Ei, see on loodetiga vahepeal ei plaksutada. Ei plaksutada. Õige, teab. Rein annab ka magab. Ei, Rein on enne. Esimene kaadri, Rein on niimoodi. Sa lähed sulle oma maailma ja vaata. See ongi. Näed oma pilti, vaata. Näed, mul on ka siin vaki. Bravo! Bravo, näed, juba kuulis. Jaa. Applaus. Et pole põhjust muretsemiseks. Mine tagasi ja rahvas nõvab tagasi. Ja mängi nüüd midagi. Ma nüüd pane teisi nii siit. Väga ilus. Väga ilus. Fantastik. Mõelda vähem. Jah. Really? Jah, täiesti. Ja freely. Sa oled täiesti asjata. Ma nüüd sõpa. Asjata täiesti. Aga ilus, sulle sobivad need olen. Aga see on... Kõik tähes, et me ei anna, et meid. Marcel! Võtse see, et teeme näha, et me ei näe üksteist. Me ei vaata üksteisele otsagi. Tšau, ütle seda.
ei . Ei vä. Aga kui ma ei no tuleb maksa 50 peale tuleb 29. Lugusid ma hakkasin rääkima, siin on igasuguseid põnevaid suvest rääkida, miks meil tegelikult ei räägi mitte midagi. Aga ütleme ühesõnaga oli asju ja siis ja ühesõnaga tal on praegu siin, aga aga suvel kui tekis sa mingi nostalgia mingi moment ja siis ja ma kantsin, me saime kokku, me läks joomaks, aga siis ma rääkisin sellest ma kirjutasin sellest tema girlfriendile. Ja sa oled siuke või? Ja, sest et nii ei käituta, kui sa oled selles suhtes, et maaline on vallaline, aga tema ei on, minu ühesega, vahet ei ole. Siis ta oleks pahaseks selle peale või? Oli, mis seal oli, aga tegelikult, kui mul meedis, kui ma ära esitan, siis ta ütles, et hästi läks. Väga hästi. Jah. Aga lihtsalt siit peaks ruttu minema, sest ma ei tahtnud segada. Tal vana armend osetada. Jah, poisike veel, vaadake. See oli hullemaid esinemisi mu elus. Hästi läks vist. Kuigi ma ise seda väga nagu ei jõua kohale, mina endaga rahul ei olnud. Kas reis keskaega või reis tulek? Hugo tuleb kuskilt välja. Tulevikku me keegi ei tea. Minevikku me teame. Palun küsige, kas on ikka korralik. Klaas punast korralik. Pigem oleks vast põnev avastada tulevikku. Kas ühe öö suhtele jah või ühe öö? Jah, ühe. Suhtele jah või ei. No nii. Ma tunnistan, et mul on neid elus olnud. Oi. Meie ka numbrit ütlema. Oi. See ei ole vajalik. ise nagu täiendab ära kavad selle vastused. Mul on neid olnud. See ole vajalik praegu, ma ei ütle. Aga ühes on ka Silve jah suhetele. Vaatame. Minu jäänud. Siis kui ma olen olnud pallaline. Siis kui noor olin, ütleks nii, vaata, mul on nii aeg. Kui noor olin, siis mul olin. Sa olid 18 lapse juba. Aga siis vahepeal oli ju ka sellised aega, kus ma olin ikkagi vallaline. Vaata, mulle see vallalise staatus ei sobi, sellepärast ma natuke põgenengi sinna. Suhte inimene. Jaa, et kui mingi mees pakub ka rohkem, et sa tahad seda mehed nimed, et tahaks nagu Silvi, aga need lapsed. Et kui sa need lapsed, kui sa need lastega ära tegelikult, siis saab kokku. Aga kes pakub, kes julgeb nagu kohe mul tegib respekt selle mehe vastu, kes nagu võtab täis komplekti või? Kogu jah, et selle emase kassi neile kasi või, aga enam ei tee seda. Enam ma ei tee. Minu elus. Juba mõnda aega ei ole ühe suhteid, aga nooruses oli kuidagi sellist perutamise tunnet kusagi. Oli momente. Oli momente. Kuna ma olen, ütleme nii, et selle isu olen nii täis saanud lihtsalt. Mul ei ole seda vaja enam. Kas päev üksi või päev perega? Kindlasti eelistan päeva perega. Ja siin ma olin pea ära. Ja tõsta. Ma tehtud. Tärge pange sinna. Olgud. Ristid vaatasid mind. Mida? See jääb välja, on ju. Ja me tegi see dramaatiline kukkumine ka. See on nii Silve Ilves, jah. Me tegi dramaatiline kukkumine. Richard Jones, noh. See on nii Silve Ilves asi, mida teha, jah. Ei, lõud pea lõpus ära vaata, jah. Ja ongi kõik siin. On kõikust, jah. Nüüd on Annika vaja korraldada. Sünnipäev. Ja nüüd hakkame mõtlema, kuidas need söökid joogid peol siis. Alko vabasid, palun ka. Mõtlen kogu selle saates osalemise. Raha läks peo korraldamisele. Mis see tähendab? Sõpradega kohtab, ma olen pinge, et kui Silva palub siiski võtta, et mõneks peaks katkestada ja kutsub kõike hoopis oma sünnipäevale. Läks liiga paljaks sulle? Ütleme nii, et seal oli vaja paari päeva vahet. Okei, ta või. Võtame 5-liitrise kanistri on teisi vee armasta ikka. Issa, ma kohti, ma ei saa tohata. Silva terviseks. Vaata, kui ilusti võib üks päeva lõppeda. Lõpuks, et on olemas, selleks ongi sõbrad olemas. No nõinu! Uues episood tõesti oli päris huvitav, nagu sa ütlesid alguses. Oli. Nii palju kui juhtus, pisareid nägi. Jah, aga oi, kui me natuke eks vaatab pärast, jälle kisamajas pärast tuleb jälle kurja kirjad meil peale. Saada meil edasi need kirjad. Meil oli niimoodi, et Marcel on mind blokeerinud Instagramist, Facebookist, igalt poolt. Me vahetasime e-maile.
Ja nüüd sul on võimalus, nüüd sul on võimalus Marcelile öelda midagi. Ei, no ma ütleks nii, et ma ei tea, mis elu ta elab praegu, aga tõenäoliselt hästi ja ei igatse. Saime öeldud. Kõik fakt, vaata. Saime öeldud. YouTube videos ütled, nee, ei igatse, sorry. Ei, sorry, nii, aga ma saan tema isaga väga hästi läbi. Et... Oota, mida? Silva, üks küsimus veel, ma tahtsin küsida, et kui ma tahan sinna oma sinna poole esinema kutsuda, palju su, ütleme, palju sa maksad? Mitte mulle. Ega ma olen juba, mitte eurot sa saad praad? Mitte eurot sa saad praad? Peab olema. Silva üles tuleb kohale. Palju maksab? Teeb tund aega. Tšelat. Palju maksab? Palju maksab? Palju maksab? See ei ole nii, see on ikka nii. Nii, sorry, nii. Ei, see valed pidi käib, nii pidi käib. Sul isegi ranna ei liigu niimoodi, vaata. No, käsi vabaks. Esimene asi, jänese käib, oh, kange. Kange, mõts kange. Nii, vabaste ja siis pannakse see spoogen, siis hakkad niimoodi... Pane siia. Selge. Okei, ma küsime, et mitte eurot tegelikult on. Mist on hindamatu. Asjaga Silvia, aitäh sulle, et sa tulid. Meiega vingi oli teiega. Meil on siin peaga juba kaks tunde läinud. Kell on Silvia, kui sul on cello tund kohe. Sa pead esinema minema kuskile. Sa pead jooksma. Ei, mul teeb täna õnneks sõbrana teeb üllatus mingisuguse õhtu. Ma ei tea, ma tellisin oma ema lapsi hoidma täna. Nii et täna õhtul mingisugune sõbranna teeb midagi. Okay. See on selline eriline õhtu. No ühesõnaga, Silvia, tööd on tehtud. Täna väga armas. Ja saate ilusti vaadata. Yeah. Täna on pühapäev. Täna on pühapäev, see on pühapäev, kus nad näevad seda. Jaa, ilusad pühapäeva. Jaa, muidugi. Oli meeldinud teiga. Jaa, kui sulle see video meeldis, panna like, panna subscribe, panna bell notification, et see järgmist videot maa ja maaks, aga see nii olnud tublid. Tšau, baka! Tšau, Привет, Андрей!